Peb ua Vajtswv ntuj tsaug uas peb sawv daws tau noj Vajtswv tsum mov. Tsum mov no tus Tswv Yexus yog tus rub rooj rau peb, nws yog tsum mov uas ua rau kom hnub no peb tau tuaj nyob ua ke. Cov kwv tij sawv daws, kuv zoo siab kawg nkaus uas kuv yuav los qhia ib tug xib hwb uas yuav muab Vajtswv txoj lus rau peb. Nag hmo xib hwb Tsav Yig qhia txog rau ntawm xib hwb Num Nyiaj, 30 xyoo tas los no ob tug tau ua si ua ke. Kuv nco tau hais tias thaum kuv hnub nyoog 15 xyoos yog me nyuam tub nyob pem lub zos Lis Ceeb lub zos, nej thiaj paub os yom, lossis pem zos Khum Klas, mas kuv pom tau ib tug xib hwb, thaum ntawd peb hu ua xib hwb Teev Vaj no yom. Xib hwb Teev Vaj mas kuv zoo siab kawg, kuv nco tau niaj hnub nim no. Kuv txiv npe hu ua Nyiaj Teev, hu Teev no yom, ho kuv lub npe hu ua Vaj, ces nws lub npe hais tias xib hwb Teev Vaj no yom. Ces peb pheej hu lub npe no tau ib ntus ntev kawg. Xib hwb qhia Vajtswv txoj lus, kws xib hwb Txawj Teev yog ib tug uas muaj xuam muaj feem txhim kho peb pawg ntseeg. Nws lo lus qhuab qhia yog ib lo lus uas muaj feem rau kuv kom kuv mus thov vaiv tua. Thaum ntawd kuv yog me nyuam tub hluas ua lub neej ua dog ua dig, tiam sis xib hwb tuaj qhia Vajtswv txoj lus rau peb. Hnub no zoo siab kawg. Kws xib hwb Txawj Teev yog ib tug xib hwb uas ua Vajtswv tes dej tes num nyob rau ntawm pawg ntseeg Hmoob American English Church nyob rau ntawm Saint Paul, Minnesota. Xyoo no xib hwb twb ua Vajtswv tes dej tes num tau 9 xyoo lawm. Tsis tas li ntawd xib hwb hnub no niam xib hwb kuj tuaj thiab, kuv thov caw niam xib hwb rau Txawj Teev Vaj koj sawv rau peb tau pom ua ke, peb npuaj tes rau niam xib hwb ua ke yom. Kws xib hwb ob tug muaj peb tug tub thiab peb tug ntxhais uas nrog ob tug nyob ua ke yog ib khrob khrua uas zoo kawg nkaus. Cov kwv tij thiab cov ntseeg sawv daws, muaj ib lo lus hais li no hais tias, cov neeg tub txawj tub ntse lossis peb Thaib hais lo lus hais tias pram. Lawv hais tias pram hais li no hais tias, yog koj nrog tus tib neeg ruam nyob saum phav phav xuaj moos, ces zoo nkaus li koj nyob 1 xuaj moos xwb. Tiam sis ho yog koj nrog tus tib neeg uas txawj ntse nyob 1 xuaj moos, ces zoo nkaus li koj nyob saum phav phav xuaj moos lawm. 1 xuaj moos tom ntej no mus peb tsis yog nrog tus neeg txawj ntse thab maj das xwb, tiam sis peb nrog tus txawj ntse uas yog Vajtswv yog tus txib. Thov kom sawv daws npaj sawv daws lub siab, npaj sawv daws lub cev kom txhij, txhob mus mus los los, thiab txhob kov tej thau las xam lossis lwm yam lawm, es mloog Vajtswv txoj lus. Tus txawj ntse hnub no uas yog Vajtswv tus tub txib 1 xuaj moos tom ntej no mus yuav coj koj mus saum ntuj. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb, peb sawv daws npuaj tes tos txais Vajtswv tus tub txib uas yog kws xib hwb Doctor Txawj Teev Vaj. Thaum kuv tseem yau mas kuv hnov kuv txiv hais tias muaj ob tug nyob hauv lub zos mas tus dab laug nws yog tus neeg uas loj, tab sis tus yawm yij mas yog tus neeg me. Tab sis dab laug mas ho yog neeg quav yeeb nyob tsev xwb, neeg loj neeg siab neeg zoo nraug tab sis quav yeeb nyob tsev xwb. Ho niag yawm yij mas niag neeg me, tab sis mas ho yog neeg ua laj ua kam ua hauj lwm rau nom rau tswv, nws ho txawj kev tshoob kev kos zaj tshoob txiv xaib, mas kwv tij neej tsa sawv daws hu nws ua qhua thoob zej thoob zos. Ces muaj ib hnub ces yawm yij txawm hais rau yawm dab laug tias, Dab laug, kheev lam pauv tau, muab koj lub cev loj zoo nraug ntawm koj rau kuv coj mus ua qhua, muab kuv lub cev me teem taub tsis zoo nraug no rau koj pw haus yeeb mas yog. Sawv saum no mas kuv xav qiv nej lub cev uas loj zoo nraug coj los qhuab qhia saum no, lub cev me li kuv no ces kab pw haus yeeb xwb tau los. Xws li ntawd los ua Vajtswv ntuj tsaug, thov ua tsaug thiab thov fwm txog xib hwb Thiab Vaj Yaj nrog rau cov kam mab kas uas tau npaj lub qhaij Yexus Fest ntawm no. Thov hwm txog Fwm Yaj uas yog kws xib hwb Ntxoov Xeeb tus tub thiab pab committee nyob rau teb chaws Amelikas uas tau npaj lub rooj Yexus Fest ntawm no. Thov ua tsaug rau nej sawv daws uas nej tseem xam pom txog kuv thiab es tau caw kuv rov qab tuaj ua ib tug muab Vajtswv txoj lus rau peb sawv daws kawm xyoo no. Yog ib lub meej mom zoo, thov kom Vajtswv lub npe raug qhuas los ntawm tes hauj lwm Vajtswv cob rau kuv ua. Tais Nruag hais tias Tais Nruag yuav ua Vajtswv lub luag hauj lwm txog hnub uas ua tsis tau lawm. Ces cov zoo li Tais Nruag thiab kuv yog hais lus hav heev, nej txhob tso nce sam thiaj xwb, tso nce sam thiaj mas laj hais nws nqis os. Nws muaj lus ntau hais ces nws hais ntau nws tsis nqis. Kuv txhawj tias nyob tsam kuv ho hais ntev hwb tab sis mas xib hwb Sawm los hais kuv tias xib hwb koj muaj sij hawm ntau, yeej meem hais raws li Vajtswv coj koj xav hais. Ces yog no zoo siab kawg li, ua ntej qhuab qhia los kuv thov ua tsaug rau peb cov ntseeg uas tuaj thoob qhov txhia qhov chaw tuaj, es tau ntsib nej nyob rau nraum zoov sib tham ob los peb nkawg xwb, sib txeeb hais lus xwb. Nug nej tej npe los nug tas ces coob coob tus ces nug tag ib pliag twb tsis nco qab lawm. Txawm li ntawd los kuj paub tias nej tuaj qhov txhia qhov chaw tuaj, es zoo siab kawg li uas tau ntsib nej li no. Thov ua tsaug rau nej coob leej uas tiag tiag ces wb tseem yuav tsum cev nyiaj pab nej, tab sis nej ib txhia tseem cev nyiaj rau niam xib hwb wb thiab, mas wb tsis pom qab xav li. Tiam sis mas qhov zoo siab tshaj yog qhov hais tias yog Vajtswv cov me nyuam txawj hlub Vajtswv cov tub txib, ces qhov no yog sawv daws loj hlob sab ntsuj plig lawm. Thov ua nej sawv daws tsaug. Tseeb tiag, kuv yog, yuav luag yog thawj tug Hmoob uas tuaj rau Thaib teb no xyoo 1981. Es ua li xib hwb Thiab Vaj hais ntawd kuv mus qhuab qhia rau pem lawv lub zos Khoom Kas. Thawj tug neeg uas cev 100 npam rau kuv yog ib tug poj niam laus laus lawm, yog ib tug niam tsev laus laus heev lawm. Kuv ntseeg tias ntshe lub sij hawm no nws twb mus nrog Vajtswv nyob lawm. Kuv hais nws hais tias niam tais, kuv tuaj tim ub tuaj luag twb npaj nyiaj rau kuv txaus lawm, es kuv tsis yuav koj qhov nyiaj. Tab sis nws hais kuv tias me tub xib hwb, cov nyiaj no yog Vajtswv cov, es koj yog Vajtswv tus tub txib, koj thiaj txais tau cov nyiaj no, es koj cia li txais ntawm kuv mus, es cov nyiaj no yog Vajtswv nyiaj. Es hnub no 30 tawm xyoo los txog rau hnub no, kuv pom hais tias peb cov Hmoob hauv Thaib teb no muaj nyiaj heev lawm. Vajtswv tau foom txoj koob txoj hmoo rau peb, peb yuav tau Vajtswv lub luag hauj lwm ntau kawg li. Tiam sis kuv tseem xav pom hais tias peb coob tus, peb tseem sib zog tsis tau txaus, sib zog tsis tau txaus. Peb ua Yexus Fest no tag nyiaj ntau ntau, 90 phav dollar lossis 9 vam. Yog muab xam ua nyiaj Thaib nyiaj Los Tsuas ces ntau ntau heev lawm, txog nyiaj lab lawm xwb. Tej zaum peb xav hais tias Hmoob Meskas yog cov muaj nyiaj ces cia Hmoob Meskas tuaj ntau, tab sis kuv pom Hmoob Meskas, kuv ncig thoob qhov txhia qhov chaw. Zaum wb mus Australia rov qab los txog kuv hais rau peb cov kwv tij nyob teb chaws Meskas tias zoo li peb cov Hmoob Meskas yog cov pluag dua sua. Kuv tuaj txog Thaib teb no pom nej tej tsheb, tej lub uas 30 40 phav dollar nej them nyiaj ntsuab kiag. Teb chaws Meskas peb txais xwb, peb tsis muaj nyiaj ntsuab npaum li ntawd. Kuv mus txog teb chaws Australia, cov Hmoob nyob Australia muaj nyiaj kawg li. Koj yug ib tug me nyuam xwb nom tswv pab txog li 5,000 dollar, thiab luag pab yug tus me nyuam ntawd txog 18 xyoo. Es niam txiv nyiam tau nyiaj ntau npaum li cas los luag yeej tseem pab me nyuam li ntawd. Es ua rau cov Hmoob Australia muaj nyiaj dua Hmoob Meskas. Ntau lub teb chaws Hmoob xav khiav tuaj rau teb chaws Amelikas, tab sis cov kwv tij Hmoob nyob Australia tsis ntshaw tuaj teb chaws Amelikas li. Lawv tsim txiaj dua peb, lawv muaj nyiaj dua peb, lawv zoo dua peb. Kuv mus txog rau Fab Kis teb los cov Hmoob nyob Fab Kis teb muaj nyiaj dua peb Hmoob Meskas thiab. Muaj ib tug hais kuv tias zoo li nws muaj 500 phav dollar cash lossis nyiaj ntsuab. Kuv xav tias muaj nyiaj dhau lawm ntshe tseem muaj cov muaj nyiaj lab los tsis qhia peb lawm xwb. Es zoo li peb cov Hmoob nyob Meskas teb txom nyem dua lawm. Es hnub no kuv thov nqua hu hais tias Vajtswv foom hmoov zoo zoo rau peb lawm ces peb mob mob siab ua Vajtswv lub luag hauj lwm los ntawm nyiaj txiag. Ib tug tub txawj nws hais li no, kuv hais ua lus Meskas: If you don't help yourself, who will? But if you only help yourself, who are you? Nws hais tias yog koj tsis pab koj, leej twg yuav pab? Yog koj pab koj nkaus xwb no koj yog leej twg mas? Ua neej muaj qab hau dab tsi mas uas koj pab koj nkaus xwb? Ces yog li no, ua ntej kuv yuav qhuab qhia, kuv thiaj thov nqua hu li no hais tias peb sib hlub sib pab, thov Vajtswv foom koob hmoov kom peb tsuas muaj yuav ua tau Vajtswv lub luag hauj lwm loj tshaj no. Yog Vajtswv qhib kev es peb tseem muaj Yexus Fest lwm zaus, mas kuv xav kom peb sib zog tshaj no, es kom peb ua tau loj thiab dav tshaj no, es kom peb coj tau peb cov Hmoob coob tshaj tuaj mloog Vajtswv txoj lus thiab. Ok, ib qho ntxiv yog qhov tias niam xib hwb wb tuaj ces nej ib txhia kuj nug tias wb puas nqa cov CD lus qhuab qhia tuaj. Wb kuj nqa ntau tsawv thiab. Nej ib txhia uas nej ho nyob cov teb chaws uas tsis tshua muaj kev ywj pheej, ho muaj kuv daim duab nyob ntawd thiab no, nej xav hais tias Yog li ntawd no txhob nqa kav liam no los tsis ua cas, nej ho xav tias nqa tau kawg no los ib pliag lawm no ces niam xib fwb nyob pem hauv ntej no es los nqa kuj ntau tsis heev thiab, kab hais tias cov xub los ces xub tau xwb, tab sis ua li xib hwb Nus Nyaj hais ho txhob sib phoom dhau thiab, maj mam los saib txaus pes tsawg leej no los nej ho coj mus mloog. Muaj ib co ces yog cov nej twb tau lawm lauj. Kuv ntsib ib tug kwv tij Hmoob nws hais kuv tias xib fwb, kuv twb muaj koj cov lus qhuab qhia 53 daim lawm. Kuv hais yawg tias yog li ces koj tseem muaj ntau dua kuv muaj thiab las. Yog koj twb tau 53 daim ces kuv twb tsis nco qab xyov kuv qhia qhov twg thiab leej twg kaw rau koj, tab sis mas kuv ntseeg tias cov no nej ib txhia twb tau lawm, txawm li ntawd los los nqa thiab. Ib qho nqua hu thiab mas nej cov uas muaj internet na, muaj computer, muaj wifi, teb chaws twg los xij peem, nej nrog peb pe hawm Vajtswv. Peb pawg ntseeg hu ua Hmong American Alliance Church, thiab peb lub website nyob rau hauv internet, nej ntaus Hmong American Alliance no xwb ces yeej coj nej mus rau hauv peb pawg ntseeg lub website. Es txhua txhua hnub vas thiv thaum 10 moo 15 mus rau 12 moo tav su, ces nej nrog peb pe hawm Vajtswv tau. Peb tso tawm thooj txhij li ntag, thaum peb pe hawm Vajtswv ces nej nyob tshab no los nej yeej txais tau. Tab sis yog lub sij hawm ntawd nej ho tsis khoom no los peb yeej kaw cia, peb yeej kaw li ob zaj peb zaj lus qhuab qhia lossis cov kev pe hawm Vajtswv ob peb as thiv ntawd ua ntej rau hauv, es yus khoom thaum twg los yus mam mus qhib saib los kuj tau, es nrog peb pe hawm Vajtswv ua ke thiab. Tshwj xeeb nej cov uas nyob rau tej lub zos me es pawg ntseeg yau no los nej koom nrog peb kev pe hawm Vajtswv nyob rau hauv peb pawg ntseeg Hmong American Alliance Church, peb yeej kaw cov lus qhuab qhia tshwm rau hauv huv tib si, es nqua hu li ntawd rau peb sawv daws. Zaj lus qhuab qhia cov kam mab kas lossis cov kav xwm muab tso rau kuv mas yog hais tias thaum tseem yog nruab hnub uas tseem pom kev, mas peb yuav tsum hnov Vajtswv lub suab hu. Peb yuav tsum hnov Vajtswv lub suab hu rau thaum uas tseem pom kev li no. Kuv coj peb kawm nyob hauv Yauhas lossis peb nyeem ib nqe Vajluskub hauv Yauhas tshooj 10 nqe 27 nws hais li no: Kuv cov yaj mloog kuv lub suab, kuv paub cov yaj thiab cov yaj caum kuv qa. Peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv, peb nyob hauv no ob txhiab peb txhiab leej, peb feem coob yog cov ntseeg koj lawm, peb yog koj cov yaj, koj yog tus Tswv yug yaj. Hnub no peb xav mloog saib Vajtswv, koj lub suab hu peb yog hu li cas. Peb yuav caum koj qab, peb yuav mloog koj lub suab. Es thov Vaj Ntsujplig yog tus coj peb kom peb to taub, es peb txhob nplam ntawm Vajtswv ntuj koj los ntawm qhov uas peb tsis hnov suab. Peb taij thov koob hmoov ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe, Amees. Muaj ntau tus ntseeg mas lawv kuj hais li no hais tias Vajtswv pheej hais lawv lossis Vajtswv pheej qhia lawv kom ua yam ua yam no. Yuav ua ib yam dab tsi los nws tias, o, Vajtswv hais tias kom kuv ua qhov no, lossis tias, o, Vajtswv cheem kuv kom txhob ua qhov no. Tab sis muaj coob leej ntau tus mas lawv ho tias, a, kuv li kuv xav tau li ntawd, tab sis yuav kom hais tias Vajtswv hais kiag rau kuv kom ua li ub ua li no mas kuv kuj tsis paub thiab, xyov puas yog Vajtswv hais thiab. Muaj tej tug mas nws ho tias, o, kuv pom kiag tus Tswv Yexus ntag, nws tshwm los hais kuv ntag. Tab sis muaj coob leej ntau tus, including kuv no mas xam kuv tib si hauv, yus twb ua Vajtswv lub luag hauj lwm los tau 30 xyoo no los kuv yeej tsis tau pom Vaj Yexus ib zaug li thiab, twb tsis tau pom hauv npau suav thiab. Muaj coob tus ces nws ho tias, o, Vajtswv hais nws mas tsis yog hais nws tus kheej xwb, Vajtswv kom nws mus hais tus ub tus no, hais tias koj niam muaj qhov txhaum li ub li no mas koj yuav tsum nyoo txim mas Vajtswv thiaj yuav hlub koj. Tab sis peb saib nws tus kheej na, nws kuj muaj txim kawg thiab, nws kuj yog neeg npam thiab ua ntau yam twb tsis zoo li thiab los nws twb tsis pom nws lub txim thiab, nws hais tias Vajtswv pheej kom nws mus taw tes rau luag lub txim es kom luag nyoo txim thiab xwb. Muaj ntau tus ces nws hais tias nws hnov Vajtswv pheej qhia nws ua neej yuav tsum ua li ub yuav tsum ua li no, tab sis mas tsis ntev na nws twb ho tso Vajtswv tseg rov qab mus thim kev ntseeg thiab ua txog ua txhaum lawm thiab xwb. Muaj coob leej ntau tus uas nws hais tias, o, nws hnov Vajtswv hais lus rau nws tab loj lossis nws tseem pom Vajtswv zaum puav thiab. Tom qab ntawd no lawv coj mus kaw rau tim tsev kho mob uas mob hlwb lawm thiab. No ces ua rau peb coob leej ntau tus uas ntseeg Yexus, coob leej cia li xav hais tias, yog li ntawd no xyov Vajtswv puas hais lus tiam no lawm a, xyov Vajtswv puas hais lus lawm. Es cov uas lawv hais tias lawv hnov Vajtswv lub suab ntawd los xyov puas yog Vajtswv lub suab thiab lawm. Rau qhov koj muab saib mus saib los no twb tsis nim qhia meej hais tias Vajtswv lub suab thiab. Yog nws hnov Vajtswv lub suab npaum ntawd no cas nws ua nws lub neej zoo li ntawd thiab xwb. Tab sis hnub no lub ntsiab lus uas kuv qhia peb mas kuv hais li no hais tias Vajtswv yeej tseem hais lus, peb yeej tseem hnov Vajtswv lub suab rau tiam no. Es peb yuav nug tias es peb hnov Vajtswv lub suab li cas mas? Cia kuv coj peb kawm tsib yam hnub no li no. Qhov ib, peb hnov Vajtswv lub suab los ntawm phau Vajluskub. Peb hnov Vajtswv lub suab los ntawm phau Vajluskub. Chiv Keeb tshooj 1 nqe 3 rau nqe 5 hais li no: Vajtswv hais tias, cia li pom kev, ces txawm muaj li ntawd. Vajtswv pom tias qhov pom kev ntawd zoo lawm, ces nws txawm cais qhov pom kev ntawd tawm ntawm qhov tsaus ntuj. Vajtswv muab qhov pom kev hu ua nruab hnub, thiab muab qhov tsaus ntuj hu ua hmo ntuj. Muaj tsaus ntuj thiab muaj kaj ntug, yog thawj hnub. Peb paub hais tias peb tus Vajtswv no mas yog tus Vajtswv uas hais lus, the God who speaks, tus Vajtswv uas hais lus. Thiab nws cov lus no mas lus muaj zog, lus muaj hwj chim. Nws cais qhov tsaus ntuj tawm ntawm qhov kaj, cais qhov kaj tawm ntawm qhov tsaus ntuj. Nws faib dej nyob dej, faib av nyob av los ntawm nws lo lus hais xwb. Nws tseb hnub tseb hli, tseb hnub qub rau nruab ntug los ntawm nws lo lus hais xwb. Tus Vajtswv no muaj zog thiab muaj hwj chim tiag tiag. Nws tsim txhua cav txhua yam rau hnub, thiab yog tsim los ntawm nws lub qhov ncauj, tsim los ntawm nws lo lus hais. Tus Vajtswv no, nws ho tsim peb noob neej tshwj xeeb tshaj lwm yam. Nws tsim peb noob neej mas nws xuas tes puab kiag. Nws tsis xuas qhov ncauj xaa lawm xwb, nws xuas tes puab kiag. Chiv Keeb tshooj 2 nqe 7 hais li no: Vajtswv muab hmoov av hauv av los tsim ua ib tug txiv neej thiab tshuab pa rau nws lub qhov ntswg, cov pa uas muaj sia, thiab tus txiv neej ntawd txawm dhau los ua ib tug neeg ciaj sia. Vajtswv muab av los puab noob neej, xuas nws ob txhais tes los mus tsim los mus puab, kom noob neej zoo txawv dua li lwm yam huv tib si. Es Vajtswv mas tshuab pa rau. Hauv npe ntawv Vaj Lug Kub Hibru mas tshuab pa yog tshuab plig, rau qhov hauv lus Hibru mas plig thiab pa yog tib los. Ces txhais tau hais tias thaum Vajtswv tshuab pa rau Adas, yog Vajtswv tshuab plig rau Adas, Adas thiaj ciaj txoj sia txoj zog nyob. Es peb cov ntseeg Yexus thiaj tsis ntseeg hais tias neeg poob plig. Rau qhov thaum twg yog tus me nyuam xeeb hauv leej niam lub plab es tus me nyuam ciaj sia txawj nti, ces yog Vajtswv tshuab plig rau lawm, Vajtswv tshuab pa rau lawm, tus me nyuam thiaj ciaj. Hnub twg tus plig ncaim lub cev ntawd ces tus neeg tuag. Tsis muaj uas poob plig es nws tseem ciaj li. Poob plig ces yog thaum tu siav xwb, rau qhov tus plig yog txoj sia ntag. Ces yog li no Vajtswv tshuab plig tshuab pa rau tib neeg, tib neeg thiaj muaj sia muaj pa nyob. Tab sis mas tib neeg uas yog Adas thiab Evas nkawd tsis mloog Vajtswv lus. Vajtswv hais tias txhob noj lub txiv uas txi rau hauv tsob txiv hauv plawv vaj. Tab sis tus nab uas yog dab ntxwg nyoog nkag rau tus nab tau los hais tias noj mas haj yam zoo. Vajtswv ntshai tsam nkawd noj ces nkawd yuav txawj yuav ntse yuav keej npaum li Vajtswv, es Vajtswv muaj lub siab phem, Vajtswv txwv tsis pub nkawd noj xwb. Ces chim no nkawd ob niam txiv yuav tsum los txiav txim siab hais tias wb yuav ntseeg leej twg. Vajtswv yog tus hais tias txhob noj, zaum no tus nab ho hais tias noj. Vajtswv hais tias noj mas tuag xwb xwb, tus nab ho hais tias noj mas tsis tuag. Ces yog li no wb yuav xaiv ntseeg leej twg? Nkawd ob niam txiv txiav txim siab ntseeg tus nab. Ces los ntawm qhov kev txiav txim siab uas tawm tsam Vajtswv lo lus uas Vajtswv sam fwm lossis Vajtswv cob cim Vajtswv xaa li no, ces ua rau Vajtswv thiab noob neej tu kev phooj ywg. Ces Vajtswv txawm tsis nrog noob neej tham li uas nrog Adas thiab Evas nkawd tham lawm. Vajtswv tsim tau nkawd mas ua li pas tas hais tus Vajtswv no yeej yog tus Vajtswv hais lus, God who speaks. Tab sis hnub uas Vajtswv muab nkawd laij tawm lawm ces Vajtswv tsis hais lus rau noob neej lawm. Tu siab lawm, chim lawm, muab nws laij tawm, muab nws laij khiav, tsis yuav nws lawm, tsis hais lus nrog nws lawm, tsis tham nrog nws lawm. Tab sis ntau xyoo tom qab Vajtswv kuj txiav txim siab rov qab hlub noob neej dua. Vajtswv thiaj tsa muaj cov cev Vajtswv lus, Vajtswv thiaj hais lus rau cov thwj tim uas yog Vajtswv, Tswv Yexus tau xaiv. Vajtswv tau hais lus rau cov xib fwb uas ntseeg Vajtswv. Mas cov thawj coj ntawd, cov cev Vajtswv lus, tej nom tej tswv, tej vaj ntxwv, tej thwj tim uas Vajtswv hais lus rau ntawd, thiaj li muab tej lus uas Vajtswv tau hais rau lawv ntawd coj los sau ua ntaub ua ntawv cia, es peb thiaj khaws tej ntaub ntawv ntawd cia, es peb muab hu ua phau Vajluskub, lus nyiaj lus kub. Peb Hmoob ua tshoob ua kos ces niam txiv tej lus ntuas, ces peb hais tias ua tsaug, tej lus niam txiv ntuas ces yog lus nyiaj lus kub mog. Yog tej lus zoo, ces Vajtswv cov lus mas haj yam yog lus nyiaj lus kub, rau qhov Vajtswv yog tus tsim yus, ces nws cov lus nws ntuas yus mas thiaj yog lus nyiaj lus kub, thiaj yog cov lus tsim txiaj lus zoo. Es cov lus ntawd uas sau rau hauv phau Vajluskub uas yog Vajtswv cov lus, 2 Timautes tshooj 6 nqe 16 rau 17 hais li no: Txhua nqe Vajluskub puav leej yog Vajtswv tshuab pa. Ces pas tas tshuab pa yog tshuab plig yog. Puav leej yog Vajtswv tshuab plig rau tus xib fwb, es tus xib fwb ntawd hais raws li Vajtswv tshuab plig rau nws. Lossis hauv lus Askiv mas peb hais tias inspired by God. Lo lus inspire ntawd mas txhais tau hais tias tshoov siab. Yog Vaj Ntsujplig los tshoov tus xib fwb siab, los tshuab pa tshuab plig rau nws, es nws thiaj li hais Vajtswv cov lus rau peb sawv daws. Ces cov lus ntawd thiaj zoo los mus cob qhia peb sawv daws rau txoj kev ua neej, ntuas tus neeg uas tsis txawj ua neej kom txawj los mus ua neej zoo, qhia tus neeg uas ua txaug ua txhaum ua npam kom nws txawj thim rov qab los ua neeg ncaj ncees neeg zoo. Mas Vajtswv phau Vajluskub no yog Vajtswv cov lus ntag. Thaum Vaj Yexus los ntiaj teb no Vaj Yexus thiaj li tias cov Vajluskub qub uas tau sau ua ntej Vaj Yexus yug, puav leej yog Vajtswv cov lus. Yuav tsis muaj ib nqe, yuav tsis muaj ib tug npe ntawv uas sau rau hauv phau Vajluskub es yuav poob yuav plam mus, txhua nqe yuav tsum tiav xwb. Vaj Yexus cov lus kiag los Vaj Yexus yeej hais li ntawd. Vaj Yexus yeej hais tias lub ntiaj teb no yuav ploj yuav puas mus, yuav piam sij tag nrho, yuav dhau mus ib hnub, tab sis kuv cov lus, Yexus hais, kuv cov lus yuav tsis ploj tsis puas ib los li ntag. Txhua lo lus uas kuv tau hais yuav tsum tshwm sim li ntawd. Ces yog li no phau Mathais, Malakaus, Lukas thiab Yauhas, plaub phau no yog sau txog Yexus lub neej. Yog sau txog thaum Yexus los yug, thaum Yexus qhuab qhia, thaum Yexus kho mob, thaum Yexus tuag, sawv qhov tuag thiab nce rov qab mus pem ntuj lawm. Yexus cov lus muab sau zog nyob rau hauv plaub phau ntawv no. Yexus hais tias kuv cov lus yuav tsis ploj tsis xuas ib los li. Kuv cov lus no yog lus nyiaj lus kub, yog lus muaj sia. Ces yog li no Vajtswv yeej niaj hnub hais lus rau peb, peb yeej niaj hnub hnov Vajtswv lub suab los ntawm Vajtswv phau Vajluskub. Yog koj ntsib tus phooj ywg es koj xav hais tias, kuv ntshe kuv tau nug Vajtswv saib Vajtswv puas pom zoo rau kuv qhia txoj moo zoo rau kuv tus phooj ywg no ne, tsis tas tseem yuav mus nug Vajtswv li. Vajtswv twb yeej hais rau Vajtswv phau Vajluskub lawm kom yuav tsum qhia rau kwv rau tij rau neej rau tsav rau phooj ywg cov uas tsis tau ntseeg Vajtswv. Cia li qhia li xwb, twb yeej yog Vajtswv lub suab lawm, tseem yuav tos Vajtswv lub suab li cas ntxiv thiab. Nyob rau hauv npe ntawv Vajluskub mas Vajtswv kuj hais tias koj txhob kwv quab nrog tus uas tsis tau ntseeg Vajtswv. Peb muaj ntau tus ntxhais uas hlub nrog cov tub uas tsis tau ntseeg Vajtswv, mas lawv kuj hais xib fwb hais tias, xib fwb, kuv twb thov thov Vajtswv lawm, Vajtswv twb pom zoo kuv yuav nws lawm. Tsis tas mus nug xib fwb li, tsis tas kom xib fwb thov Vajtswv rau koj li, tsis tas koj tseem mus thov Vajtswv kom Vajtswv pom zoo koj yuav tus hluas uas tsis tau ntseeg Vajtswv ntawd. Vajtswv txoj lus yeej hais tias tus ntseeg txhob mus yuav tus tsis ntseeg, ob leeg kwv quab yuav tsis sib haum. Kuv yeej qhia li no rau peb cov kwv tij uas tsis tau ntseeg Vajtswv thiab. Kuv hais cov kwv tij tsis tau ntseeg Vajtswv tias yog kuv tsis tau lawb dab li koj mas kuv tsis mus yuav lawv niag ntxhais Hmoob lawb dab li lawm. Koj yuav nws los hnub vas xaum vas thiv, yog hnub koj yuav ua noj ua haus yuav muaj tshoob muaj kos, kwv tij neej tsa yuav tuaj koj yuav tiam qhua, koj niag nyab tseem yuav mus tom npaum tseem yuav mus so mus pe hawm Vajtswv xwb no ces tsis muaj tus nyab los tiam qhua lauj. Ces koj tus tub ho yuav ua tsiv ua nyaum rau yog nkawd yuav sib ceg lauj. Ces ib pliag yuav sib nrauj vim tus nyab nws yog tus ntseeg Vajtswv, koj tus tub tsis ntseeg Vajtswv ne. Mas yog li kuv yeej hais cov kwv tij tsis tau ntseeg Vajtswv tias yog koj tsis tau ntseeg Vajtswv ces nrhiav tus nyab tsis tau ntseeg Vajtswv rau koj tus tub lawm. Nkawd ntseeg ib yam mas nkawd thiaj li sib haum xeeb. Yog ib tug ntseeg kev cai dab qhuas ib tug ntseeg kev cai Yexus mas nkawd yuav sib khob taub hau los. Ces kuv yeej ntuas peb cov tub uas ntseeg Vajtswv li ntawd thiab, hais tias yuav xaiv nyab ces xaiv cov ntseeg Yexus. es tus ntxhais ntawd nws ntseeg li koj ntseeg, es neb thiaj li sib haum xeeb. Tsis muaj ib yam nyob hauv ntiaj teb no uas ua rau ob tug neeg sib phiv tshaj li kas moos thiab xas xas nas. Yog ob niam txiv ntawd ib tug ntseeg kas moos lawm ib yam, ces nkawd yeej tsis sib haum. Yog ob niam txiv ntawd ib tug coj xas xas nas lawm ib yam, nkawd yeej tsis sib haum. Ces yog li no, thaum koj xav koj yuav nrhiav txwj nrhiav nkawm, tsis tas tseem yuav mus hais tias Vajtswv, koj lub suab yuav hais li cas rau kuv? Tus hluas no hlub kuv heev tab sis nws tsis tau ntseeg koj, lossis tus ntxhais no mas hlub kuv heev, kuv nyiam heev tab sis nws tsis tau ntseeg koj. Vajtswv txoj lus twb yeej hais meej meej lawm, twb yeej yog Vajtswv lub suab lawm. Yog Vajtswv pom zoo rau koj yuav, yeej meem thov Vajtswv kom tus ntawd txais yuav Vajtswv ua ntej tso. Yog nws txais yuav Vajtswv lawm thiaj yog Vajtswv lub suab. Tsis txhob yuam, tsis txhob hla cai es tseem hais tias yog kuv nim hnov Vajtswv lub suab tshwj xeeb pub kuv. Vajtswv yeej tsis hla Vajtswv phau Vaj Lug Kub. Phau Vaj Lug Kub twb yog Vaj Ntsujplig sau ntag. Yog Vaj Ntsujplig tseem los coj koj ua ib yam uas phiv Vaj Lug Kub thiab ces tus ntsuj plig ntawd tsis yog Vaj Ntsujplig lawm, yog plig cuav lawm. Tus ntsuj plig uas los tshoov koj siab kom ua ib yam dab tsi, yog Vaj Ntsujplig mas yuav tsum tsis cuam tshuam Vaj Lug Kub. Tib tug ntsuj plig uas sau Vaj Lug Kub yuav tsum yog tus ntsuj plig los coj koj mas thiaj li tsis sib cuam tshuam. Mas peb yuav tsum to taub tias Vajtswv lub suab twb yog hais meej nplhiav lawm, yog hais nyob rau phau Vaj Lug Kub ntag. Yog ib tug kwv tij ua chim rau koj es koj yuav pauj kua zaub ntsuab kom txaus nkaus, koj tseem hais tias tej tus zoo li ntawd yog koj tsis qhia nws mas nws tseem ua phem rau lwm tus ne. Ces yog li no yus yuav tsum muab nws xeeb xos no es kom nws thiaj tsis ua phem ntxiv lawm ho. Es koj hais tias Vajtswv qhia koj li ntawd kom koj ua li. No, Vajtswv tsis tau qhia koj kom xeeb xos leej twg. Vajtswv kom yuav tsum zam txim li tus Tswv Yexus zam txim. Yog koj tseem hnov dua ib lub suab hais koj tias pauj kua zaub ntsuab muab nws xeeb xos kom nws txaus kiag, lub suab no tsis yog Vaj Ntsujplig, cuam tshuam Vaj Lug Kub lawm. Phau Vaj Lug Kub twb yog Vajtswv lub suab ntag. Vajtswv twb niaj hnub ntuas peb, Vajtswv yuav tsis cuam tshuam Vajtswv phau Vaj Lug Kub. Ces yog li no peb cov uas yog cov ntseeg Yexus lawm, yuav tsum nyeem koj phau Vaj Lug Kub, yuav tsum kawm koj phau Vaj Lug Kub, thiab yuav tsum siv koj ua koj lub neej raws li phau Vaj Lug Kub coj xwb. Nag hmo kuv qhia peb cov thawj coj qhuab qhia, kuv hais lawv hais tias nyob rau Thaib teb no mas peb pheej hais tias hnub vas nas thim mas yog hnub so. Hnub so ces koj so ib pliag ib tshuaj moo xwb koj so los siav lawm. Ces koj yuav nqa, koj yuav nkaus kawm nkaus riam nkaus txuas, yog koj yuav mus ua liaj ua teb dua, koj yuav mus nram nroog, koj yuav mus ua laj ua kam, yuav mus ua lag ua luam dua. Ces koj lam los so li ib nyuag txoos teev xwb koj yuav tso tseg lawm. Ces yog li no xib fwb yuav cob qhia nej cov txwj laug los nej tsis khoom kawm li. Xib fwb qhia nej kom paub Vaj Lug Kub paub Vajtswv los nej tsis khoom kawm li, nej muab khwv dhau hwv lawm rau txoj kev khwv noj khwv haus, txoj kev nrhiav nyiaj nrhiav txiaj, txoj kev mus rau yus lub luaj qoob luaj loo. Ces hnub vas nas thiv nej muab siv rau nej tus kheej tas huv si, tuaj so ob nyuag xuab moos ib nyuag xuab moos xwb mas xib fwb qhia ntev mas tseem yws thiab. Sawv daws puas paub tias hnub ntawd yog Vajtswv hnub? Vajtswv kom koj ua hauj lwm rau hnub xwb, tau noj li cas noj li ntawd. Hnub vas nas thiv yog Vajtswv hnub, yuav tsum so, yuav tsum mus pe hawm Vajtswv. Pe hawm Vajtswv 2 tshuaj moos tas, yuav tsum kawm Vaj Lug Kub, yuav tsum kawm nkauj, yuav tsum nyob koom niam tsev koom txiv tsev, yuav tsum qhia tej tub hluas ntxhais hluas, qhia tej me nyuam yaus, yuav tsum kawm kom paub Vajtswv. Hnub ntawd yog Vajtswv hnub. Yog peb ua li no mas peb thiaj li hnov Vajtswv lub suab, rau qhov peb paub paub phau Vaj Lug Kub lawm ntag. Tab sis yog peb tsis kawm Vaj Lug Kub li ces tus xib fwb cuav qhov ub qhov no tuaj hais los peb hais tias yog tas li. Nws twb qhia yuam kev tshaj plaws los nws tseem tuaj thuam nej tus xib fwb hais tias peb cov no mas peb thiaj qhia yog yog na. Nej cov xib fwb mas tsis qhia tas tas na. Nej cov xib fwb mas coj nej yuam kev tas lawm lauj. Ces peb tseem sawv tawm tsam peb tus xib fwb. Tseeb tiag xib fwb qhia qhia qhuav qa tas, tab sis peb nyob nram teb xwb. Peb twb tsis tuaj kawm Vajtswv txoj lus, peb tsis nyeem li, tsis hnov Vajtswv lub suab li. Ces thaum yeeb ncuab lossis tub sab tuaj hu uas lub suab ntawd twb tsis yog tus Tswv Yexus lub suab los peb tseem hnov, peb tseem hais tias yog thiab. Vaj Yexus tsis hais li ntawd. Vaj Yexus tias kuv cov yaj paub kuv lub suab. Kuv cov yaj caum kuv qab, vim lawv paub kuv lub suab. Tab sis Vaj Yexus lub suab nyob rau Mathais, Malakaus, Lukas thiab Yauhas. Vaj Yexus lub suab yog sau rau Vaj Lug Kub lawm. Koj twb tsis niam paub Vaj Lug Kub li, koj thiaj hnov dua ib lub niag suab dab, niag suab plig, niag suab yeeb ncuab, los koj qhuas tias yog tus Tswv Yexus lub suab ntag. Hnub no peb yuav tsum paub Vajtswv lub suab los hauv phau Vajluskub. Zaum no qhov ob, peb hnov Vajtswv lub suab los ntawm xib fwb tej lus qhia. Peb hnov Vajtswv lub suab los ntawm xib fwb tej lus qhuab qhia. Loos tshooj 10 nqe 14 hais li no: Lawv yuav ua cas paub tus uas lawv tsis tau ntseeg nws, thiab lawv yuav ua cas ntseeg tus uas lawv twb tsis tau hnov txog nws, thiab lawv yuav ua cas hnov yog hais tias tsis muaj leej twg qhuab qhia rau lawv mloog? Yog tsis muaj leej twg qhuab qhia, tsis muaj leej twg qhia Vajtswv txoj lus, neeg ntiaj teb no yuav ua cas paub? Neeg ntiaj teb no yuav ua cas hnov? Lawv yuav ua cas paub los txais yuav Vajtswv? Lawv yuav ua cas paub thov Vajtswv thaum muaj mob muaj nkeeg, thaum muaj plaub muaj ntug, thaum raug xaiv raug lus? Lawv tsis paub lawm, rau qhov twb tsis muaj leej twg mus qhuab qhia rau lawv lawm. Ces yog li no kev qhuab qhia cob qhia yog ib qho tseem ceeb heev. Peb qhia rau cov tsis tau ntseeg kom yuav tsum hnov hais tias muaj Vajtswv. Peb qhia rau cov ntseeg hais tias kom yuav tsum ntseeg Vajtswv, tso kev txaug kev txhaum tseg. Peb qhia tas qhia thiab, phau Vajluskub mas ntau li ntau. Pas tas xwb Thiab Vaj twb hais tias kuv twb nyob pawg ntseeg Hmoob American Alliance Church tau 9 xyoo lawm. Qhia tau 9 xyoo, ib lub xyoo twg qhia tsawg kawg nkaus yog 52 zaj, tab sis kuv ntseeg hais tias ib lub xyoo twg kuv qhia tshaj 100 zaj rau hauv peb pawg ntseeg. Tsis hais niam tsev txiv tsev tub hluas ntxhais hluas los mus rau pawg ntseeg, qhia tshaj 100 zaus tau xyoo, es koj muab khu rau 9 lub xyoo, qhia ntau li ntau. Txawm li ntawd los Vajtswv yeej hais tias yuav tsum qhia, xib fwb yuav tsum qhuab qhia. Cov lus uas xib fwb qhuab qhia rau cov ntseeg ntawd thiaj li yog zaub mov noj yug sab ntsuj plig. Yog xib fwb yeem qhia ces yeem yug tau peb sab ntsuj plig xwb. Muaj ib tug txiv tsev tau yws xib fwb tias, xib fwb, nej cov xib fwb no mas kuv tsis yog nyob pawg ntseeg no, kuv nyob lwm pawg los thiab. Kuv twb ntseeg Yexus tau 20 xyoo no, kuv cas tsis hnov nej cov xib fwb tej lus qhuab qhia ib zaj twg uas yuav tog rau kuv lub siab es yuav pab kuv cawm kuv li a? Xib fwb tias, koj puas tau rov qab mus teev dab? Yawg tias, kuv tsis tau, kuv kuj tseem ntseeg thiab. Xib fwb tias, kuv poj niam kuv yuav tau 20 xyoo thiab tiag. 20 lub xyoo no kuv poj niam yeej ua mov rau kuv noj, ua tshais ua su ua hmo li, tab sis kuv noj tau 20 xyoo no los kuv yeej tsis nco hais tias kuv poj niam pluas mov twg pluas qab tshaj thiab tiag. Yeej tsis muaj ib pluag twg niam tog rau kuv lub siab thiab tiag. Tab sis qhov kuv tseem ciaj hnub no yog vim kuv poj niam ua mov rau kuv noj tau 20 xyoo, hnub no thiaj tseem ciaj lauj. Koj txawm nco tsis tau xib fwb ib zaj lus qhuab qhia haib haib zoo zoo npaum twg los yog koj twb tsis tau rov qab thim mus teev dab ces koj tseem ntseeg Vajtswv, koj tseem nyob no ces txhais tau hais tias xib fwb cov lus ntawd twb yog Vajtswv cov zaub mov uas yug koj tau 20 xyoo no los mas, es koj thiaj tseem ciaj sab ntsuj plig los txog hnub no. Ces yog li no nyob rau hauv 1 Kauleethaus tshooj 6 nqe 9, a cas Paulus thiaj li hais tias yuav khaum kuv, yuav khaum kuv yog hais tias kuv tsis qhuab qhia txoj moo zoo. Yuav tsum qhuab qhia xwb, yog Vajtswv twb xaiv koj los ua xib fwb koj tseem tsis qhuab qhia ces yuav npam koj, yuav khaum koj, rau qhov Vajtswv xaiv koj los ua tus qhuab qhia ntag. A cas Paulus thiaj ntuas nws tus tub txib uas yog Timautes nyob rau hauv 2 Timautes tshooj 4 nqe 2 li no, yuav tsum qhuab qhia Vajtswv txoj lus, yuav tsum npaj txhij zog txhua lub sij hawm, thaum yog caij thiab tsis yog caij los yuav tsum qhuab qhia. Yeej yog li ntawd, yuav tsum npaj txhij zog, xyov thaum twg yuav muaj ua kaj rau koj qhuab qhia. Nyob rau teb chaws Amelikas mas lawv yuav caw peb qhuab qhia mas lawv hais tsheej as thiv, tsheej hli, tsheej xyoo, mas yus npaj zoo zoo yus mam mus. Kuv tuaj txog rau Thaib teb no, mus rau nej sab ntuj tim ub uas coj teb chaws koom sam, kev cai koom sam, koj mus txog ces lawv cia li tias, xib fwb koj tuaj los qhuab qhia peb lawm. Ces yuav tau ua li a cas Paulus hais na yog npaj txhij zog xwb na, xyov luag yuav kom koj qhuab qhia thaum twg na. Thaum twg luag npaj luag kom koj qhuab qhia ces sawv tsees xwb ntag na, yog caij thiab tsis yog caij lawm xij na. Hauv Vaj Lug Kub Askiv hais tias in season and out of season na, yog caij thiab tsis yog los yuav tsum qhuab qhia, rau qhov koj cov lus qhuab qhia ntawd yuav yog Vajtswv lub suab hu rau qee tus tswv cuab. Kuv muaj tej zaj lus qhuab qhia mas kuv qhia tas kuv tsis txaus siab li. Kuv qhia tas mas kuv rov mus txhos caug thov Vajtswv nyob rau tom kuv lub hoob kas, kuv lub office hais tias Vajtswv, ntshe kuv khwv dhau lawm, kuv tsis muaj sij hawm thov koj thaum kuv npaj zaj lus qhuab qhia no. Thaum kuv yuav qhuab qhia zaj lus qhuab qhia no los kuv hauj lwm ntau dhau khwv dhau, kuv tsis tau thov koj txaus. es Vaj Ntsuj Plig tsis coj kuv xwb. Zaj lus qhuab qhia no kuv mloog mas zoo li ntiav ntiav, zoo li tsis mus tob. Zaj lus qhuab qhia no mas zoo li tsis raug leej twg siab. Kuv tig saib mas cov tswv cuab uas mloog kuv zoo li tsaug zog nruj nris. Xyov zaj lus qhuab qhia no puas raug leej twg lub siab, puas cawm tau leej twg. Mas kuv tu siab kawg li rau kuv tus kheej. Tab sis tej zaum Hmoob ntawd pom tag kis nag kis pom muaj tej tug hais kuv tias, xib fwb, zoo siab tshaj li, zaj lus qhuab qhia nag hmo mas los koj hais li no mas cawm tau kuv lauj, pab kuv kawg nkaus los xib fwb lauj. Ua rau yus yuav luag dhia paj paws li yog tias, ua Vajtswv, kuv twb tu siab kawg tias zaj nag hmo cas qhia oj tag npaum li ntawd, twb tsis hais lawv yuav tsaug zog, kuv tus qhia kuv tseem yuav tsaug zog los sam thiaj thiab na. Es ua cas xav ntshe tsis muaj qab hau no cas ho pab lwm tus thiab. Rau qhov xib fwb tej lus qhuab qhia ntawd yog Vajtswv lub suab ntag. Vajtswv tab tom siv tus xib fwb ntawd qhia ib nqe Vaj Lug Kub rau koj, uas yog Vajtswv txoj lus ntag. Yus twb nyeem nqe Vaj Lug Kub ntawd pes tsawg zaus los lawm, tab sis hnub no xib fwb qhia ua cas cuag nkaus li uas xib fwb hais ib zaj tshiab rau yus li. Vaj Ntsuj Plig mam li qhib yus lub siab, yus mam to taub nqe Vaj Lug Kub hnub ntawd los ntawm xib fwb cov kham thej txab nav lossis xib fwb cov lus hais. Puas yog koj hnov Vajtswv hais lus nrov nroo ntws cuag xob nroo pem ntuj tuaj? No, koj hnov xib fwb nthe tham mab xwb, qee tus xib fwb ces nthe nrov zog li xwb, nus nyaj peb cov no qee tus ces hais tsuag tsuag thiab lauj. Hais tsuag tsuag los ua cas lawv hnov thiab na yog? Lawv hnov Vajtswv lub suab thiab. Lawv hnov Vajtswv lub suab los ntawm xib fwb tej lus qhuab qhia ntag. Kuv guarantee rau nej sawv daws los, yog peb cov xib fwb tsis pom Vajtswv lub hwj chim los ntawm peb cov lus qhuab qhia, yog Vajtswv tsis hais lus ntawm peb cov lus qhuab qhia rau tswv cuab, ces peb ntau tus xib fwb nyob hauv no twb tawm xib fwb tas na. Yog koj qhia tas qhia thiab los tsis raug leej twg lub siab, tsis hloov leej twg lub ntsws, tsis hloov leej twg txoj kev coj noj coj ua ces tsis thuv laj dab tsi. Yog kuv tsis muaj tes muaj taw mus khwv noj khwv haus los cas? Nej ua tau qhiav kuv kuj ua tau qhiav los kas, nej ua tau pob kws kuv ua tau pob kws, nej cog paj kuv kuj cog tau paj los kas. Es yog niaj hnub mus nthe nthe nthe, qa qhuav tas, aub ncaug dhia dawb vog, tab sis mas tsis muaj twg coj li, muaj qab hau dab tsi pheej nthe li ntawd. Peb cov xib fwb peb tseem pheej nthe los peb yeej pom Vajtswv siv peb cov lus qhuab qhia, yog Vajtswv lub suab rau ntau tus tswv cuab li, yeej hloov lawv lub neej li ntag. Yog li no them thib li peb nrog nej mus khwv nyiaj khwv txiaj, peb thiaj yeem nyob hauv peb lub hoob kas npaj lus qhuab qhia xwb es yuav rov qab qhia rau lwm lub vas nas thiv dua, saib Vajtswv yuav siv txoj lus ntawd mus hloov leej twg lub neej. Ces yog no Vajtswv yeej tseem hais lus thiab Vajtswv hais lus los ntawm xib fwb tej lus qhuab qhia. Zaum no qhov thib peb, peb hnov Vajtswv lub suab los ntawm yus txoj kev mob siab. Los ntawm yus txoj kev mob siab, hauv lus Askiv mas hais tias yus qhov passion. Tes Hauj lwm tshooj 6 nqe 1 rau nqe 7 hais li no: Thaum uas cov thwj tim coob zuj zus tuaj lawm, cov Yixalayees uas hais lus Kilis yws cov uas hais lus Henplais hais tias lawv cov poj ntsuam niaj hnub raug saib tsis taus thaum faib zaub mov. Yog li 12 tug tim thawj thiaj li hu cov thwj tim los nyob ua ke thiab hais tias, nws yuav tsis zoo uas peb tso txoj kev qhia Vajtswv txoj lus tseg es los mus faib zaub mov rau sawv daws noj xwb. Yog li ntawd cov kwv tij sawv daws, nej cia li xaiv xya leej nruab nrab ntawm nej sawv daws, cov uas puv npo Vajtswv tus Ntsuj Plig thiab muaj tswv yim zoo. Peb yuav muab tes hauj lwm no cob rau lawv, es peb yuav siv sij hawm thov Vajtswv thiab qhia Vajtswv txoj lus xwb. Txhua tus txaus siab rau lub tswv yim no, lawv thiaj taw tau Xatefanaus tus uas puv npo kev ntseeg thiab Vajtswv tus Ntsuj Plig dawb huv, thiab Filis, Pakaules, Nikanos, Timaus, Pamanes thiab Nikaulus, tus uas tuaj pem Antiaukias tuaj. Nws yog ib tug uas twb los coj cov Yudais txoj kev cai lawm. Lawv coj cov no los rau cov tim thawj thov Vajtswv thiab tsa tes rau. Yog li ntawd txoj moo zoo thiaj nthuav dav. Cov thwj tim hauv Yeluxalees huam vam thiab ntau tus pov thawj hlob tau los coj txoj kev ntseeg no. Txhua hnub koj qhib koj lub qhov muag saib, txhua hnub koj qhib koj lub pob ntseg mloog, koj yuav pom hais tias muaj kev tsis ncaj ncees.